Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya. Apa hukum jika suami tidak pernah salat Jumat? Nyoe tupo lakoe. Maka hana salah ka kuteumanyong meunan. Nyoe peutanyaan gampông nyoe. Dan keu lakoe nyoe bèk neuilanya peurumoh nan treuk. Peue hukum jika suami tidak pernah salat Jumat? Dan bahkan ketika salat Jumat selalu tidur dan berdiam diri di rumah. Mohon penjelasan, Abuya. Neukheun kon jai po. Nyoe nyang kana ilèe. Nyoe nyang kana. Kiban kupeugah, Abiya, lakoe lôn meulimpah beu-o geujak u meuseujid. Nyan asai uroe Jumat, tika deungon, tika seumeungeum, tika mumang, asai ka jeuem poh 12 ka ilhab gula. Ka meuri ék kolesterol geupeugah. Neuyue jak bak Jumat. Neupeugah beugét-gét. Han geupatéh, tapeugah lom. Kan até brat that peugah, biya geudhôt teubagi, adak geudhôt pih peugah, dan tamita pahala. Nyan jihad geutanyoe. Meunyoe ék neumé lakoe nyoe u meuseujid, ka meurdehka droeneuh. Ha. Ataupun meunoe ngon geujak, neulapor di bak raja imum syik. Ha, ataupun talapor, ha, bak ureuëng nyang krab ngon gobnyan, tangieng teuh ngon geuh nyang toe ngon gobnyan. Ngon nyan na ijak u meuseujid, tapeugah bak ngon gobnyan, "Hai, watée neujak droen bak Jumat singoh kon, neumé ayah sinyak droe siat beuh." Gata beu-o geujak sidroe, geubeu-o geuingieng lé gob. Nak jok siat. Nyan teungku peulanggaran nyoe, padahai tanyoe ka tateupeue. Tiga, dua ga, lhée ga hana tajak bak Jumat seucara sengaja, tanpa alasan nyang geuteurimong dalam agama, berarti munafék. Ureuëng munafék nyoe bahaya, Bu. Bahaya keudroe keu dunia dan akhirat. Bahaya di dunia, udeb geuhnyan hana pernah teunang dalam jiwa, hana geupeurasa seunang lé Allah. Teungoh uroe kiamat, maka akan dijauhkan daripada keampunan dari Allah Taala, karena geuanggap ulok-ulok inoe lam dunia. Nyan peulanggaran brat, peulanggaran syariat nyan. Nyang keujeuet lawét nyoe tangieng kan, meusaboh nyan ureuëng langgar syariat. Pakon teujadi peulanggaran? Karena orang tak paham dengan syariat. Nyoe amanah nyoe, walaupun nyang teumanyong nyoe, nyang geutanyoe ata pribadi, tapi bagi geutanyoe nyang tadeungoe pertanyaan nyoe, mohonlah bak Allah. Sebab semua itu boleh terjadi bak keluarga tanyoe. Tameudoa lagée doa Nabi Ibrahim. Beuseuring tanyoe tabaca doa nyan. Doa peue? Doa beuteudong seumayang, aneuëk tanyoe beuitem seumayang. Bak soe talakée? Bak Allah. Karena seumayang nyoe brat that. Brat aturan, brat bak talakukan, tetapi faedah jih juga luar biasa. Ureuëng nyang seumayang seulamat dunia dan akhirat. Dari peue seulamat? Daripada segala bentuk kejahatan. Kiban doa jih, Nabi Ibrahim sabe geumeudoa ikeue Ka'bah. Ha, di Nabi Ibrahim lheueh neupeugöt Ka'bah, teungoh neupeugöt Ka'bah neumeudoa bak Allah. Nyang doa nyan neukeubah lé Allah Taala dalam Al-Quran uroe nyoe. Kiban doa nyan? Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minin yauma yaqumul hisab. Nabi Ibrahim mantong geumeudoa bak Allah. Gobnyan nabi, rasul. Tapi, untuk masalah sembahyang secara pribadi, tetap geumeulakée bak Allah. Karena sembahyang nyoe perintah paling rayeuk nyang jijok lé Allah. Pakon lé sembahyang nyoe brat that peraturan? Karena cara tanyoe tapeugöt hubungan ngon Allah tok ngon sembahyang. Meunyoe ureuëng han geutem lé sembahyang, nyan secara tidak langsung ureuëng hana sembahyang, gobnyan ureuëng hana peureulée lé keu Allah. Meunan huköm. Man ék mungken tanyoe hana tapeureulée keu Allah? Ék mungken tanyoe hana talakée tulông bak Allah? Itu mustahil. Karena mandum manusia pasti tidak bisa lepas daripada Allah Taala. Nyan keunan taingat. Nya, nyan manyak nyang mantong cém-cém. Nyang mantong ubit-ubit. Meunyoe droen teungoh neubi susu aneuk neuh, nyang mantong bi susu, neubaca doa nyan. Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Oh, hanjeuet deungon bahasa Arab, neukheun ngon bahasa Aceh. Ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah, jadikan diri lôn ureuëng tem seumayang limong watée. Neubi lôn ureuëng nyang ibadat keupada Droen uroe malam. Ya Allah, neusayang keupada aneuk keuturonan lôn, beu tem seumayang beujiôh daripada buet keusalahan. Nyan doa nyang tanyoe baca, sabab di saat geutanyoe tabi ié susu, hana saraf geutanyoe nyang meugunci. Meunan nyang ka neupeuhikmah lé Allah. Di saat ureuëng inong geutem bi ié susu aneuk trok 2 thon, nyoe insya Allah ureuëng inong nyoe geupeusehat lé Allah. Geupeutrok 2 thon, beutrok 2 thon tabi ié susu. Keupeue meusti dalam Islam geuyue bi ié susu beutrok 2 thon? Karena tanyoe watée masa tameungandong, watée masa lé geutanyoe tameungandong, nyan cukup jai urat, tuleueng, saraf geutanyoe nyang teuganggu. Cara tapeulancar balek, karena leubeh-leubeh watée ka rayeuk kandungan, taéh lé geutanyoe hana lé beubaih, taduek tanyoe hana lé beubaih, taneuk jak-jak jiôh-jiôh han ék lé, rata sagoe meucuet-cuet urat, rata sagoe tutôp saraf geutanyoe. Leubeh-leubeh saraf utak teuh. Tanyoe teungoh tameungandong nyan stres teuh. Cara geupeupuléh balek lé Allah Taala bagi ngon cara tabi ié susu aneuk. Bék beu-beu bi ié susu. Ha, bék tajak bloe ai tanyoe bunai. Bék tajak bloe susu jideh. Meunyoe bit hana ié susu bagi, na ié susu nyan. Meunyoe ureuëng jameun, ureuëng inong hana ié susu, ié bu geuyue jieb. Ié rhah breueh geuyue muek. Geuyue pajoh boh ruteuk, meunyoe han seb boh geuyue tagoe ukeue-ukeue. Nyang ié susu nyan beuna. Dan faedah jih, aneuk geutanyoe nyan sehat. Nyan putra nyang ipajoh lé jih nyan, até ijieb ié susu, memang hiet geutanyoe nyan ka lancar, tapi sisa-sisa laén nyan neuubah lé Allah Taala, neupeusapat bak saboh teumpat, geuyue jok keu aneuk, inan ubat aneuk, inan dumpeue-dumpeue. Neuci kalon aneuk miet suku makawa. Meunyoe aneuk miet nyoe seb ié ASI geubi lé mai, hana payah mé u rumoh sakét. Aneuk miet pilek, aneuk miet batuk, ngon ié susu puléh. Pakon? Ié susu geutanyoe nyan, itu adalah obat bagi bayi. Kon ubat kabui. Keu aneuk miet.